basika tale mai na Vakaribamalamala ena siga levu vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina ena naita Alipate Waqairawai. Ni vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, keitou live tiko yani ena Facebook page, na TikTok channel ni Viti FM, vaka kina na kena YouTube channel ena siga levu nikua. Turaga naita Alipate Waqairawai, turaga ni Joma na Ceva e Kadavu. Ni bula vinaka na turaga, na marama naita mai Niusiladi Lailai, vasu e Nabudrau, Rewa, ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua. Ia, keirau na veitalanoa tiko ga vakabibi ena siga levu nikua ena dua na ulutaga ka dodonu meda na veitalanoa tale ga kina vakalevu na iTaukei ena gauna oqo, baleta ena yaga vei keda. Qoka, vei ira na voluntary membership ni noda tabana ni lavo musuki ena gauna oqo, vaka kina na kena sagai mera yadra mai o ira era moce tu se na nodra account e tu, ia sega ni yavalati tu. Ena ka bibi ni na ulutaga tiko ni veitalanoa se na lewe tiko ni veitalanoa ena yakavi nikua, na cava e dodonu mera cakava o ira sa inactive tu na nodra account kei na veika tale eso, rawa mera tu na vakamacala kina se me na vakamacala kina o turaga naita Alipate Waqairawai ena siga levu vinaka nikua. Ni bera ya, au sa nuitaka tiko ni na toso vakavinaka tiko na ratou qito na cauravou ni vuli turaga, i turaga Knight, ena sotasota ni Coca-Cola Games qo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka Yatu. Taumada na vakavinavinaka ena kena soli tiko na gauna meu mai vakaitavi ena yakavi ni siga nikua, meu veibulagoci kina. Au na yavutaka mada ga na noqu ivakamacala ena siga levu nikua, meu tovolea meu talanoataka mada na yaga ni vinaka ni membership ena tabacakacaka ni lavo musuki. Donu vinaka. O kila e levu vei keda e sega ni vakayagataka tiko vakavinaka na noda meda curuma, meda vakacuru ilavo ena tabacakacaka ni lavo musuki. Me laurai ni vakatauvatanitaki vata kei na tubu keitou sauma tiko. Na tubu e sauma tiko na tabacakacaka ni lavo musuki e tubu levu sara. Yabaki sa oti keitou a sauma e 8.75 na pasede. Ni veidutaitaki vata na tubu ra sauma na vanua ni vakatubu ilavo tale eso. Ke o kalougata sara ni o lako ena veibaqe kei na so na vanua oqo, koya e 1, 2 na pasede ke kalougata. Ia na tabacakacaka ni lavo musuki ko koya e sauma tiko e 8.75 na pasede. Ena yabaki lima ga sa oti, na average interest ena tubu keitou a sauma ena loma ni yabaki sa oti e 7.03 na pasede. Kena ibalebale na vinaka ni maroroi ilavo. A tekivutaki na tabacakacaka ni lavo musuki na 1966, baleta sara na noda vukei na noda mamaroroi ilavo. Au na veivakauqeti vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, ni vakauqeti kemuni kei ira na luvemuni mera vakadolava na nodra account ena tabacakacaka ni lavo musuki. Turaga naita Mister Alipate Waqairawai, dua na tekivu tu na nodaru veitalanoa ena siga nikua, na cava sara mada na voluntary membership? Vinaka, na voluntary membership e rua tiko na wasewase ni membership ena tabacakacaka ni lavo musuki. Keda na cakacaka tudei, o keda na compulsory membership. Na kena ikarua, na voluntary membership se na memba vagauna. Na voluntary membership, o iko, o dolava ga vata iko na nomu account, o sega ni dua na itaukei ni cakacaka e kuria mai vakalawa, o rawa ni o dau teitei tiko ga mai na koro, e rawa sara mada ga ni o gone lailai, o se qai sucu, sa rawa ni o dolava e dua na nomu account na gauna oqo. Gauna ga e sucu kina sa rawa ni dola na nomu account. Se ke o dua tiko na nomu makete, se sitoa lailai, se o dau qito tiko mai valagi, voluntary member, se o dua vei ira na lako ena cakacaka ni PALM Scheme Australia, se na RSE New Zealand, sa rawa sara ni o dolava e dua na account. Na account e dola mai na yabaki 17 ki na 59. A dua lani tu liu ena yabaki 54, mo sa tosotaka vakalailai ki na yabaki 59. Na ka ga o vakarautaka mai me mai dola e dua na nomu voluntary scheme, vakarautaka ga mai na nomu tax identification number, na nomu ivola ni sucu, vata kei dua na 10 na dola, vata kei na nomu dua na itaba, se na nomu ID, me mai gole yani e dua vei iratou na neitou ivakalesilesi, ena ka ni marau vei iratou na neitou valenivolavola, me ratou na dolava e dua na nomuni account. Ni tukuna tiko turaga naita na gone se qai sucu. Vaqo, au vakabauta ni ra vakarorogo tiko mai na marama nasi kei ira na noda marama iTaukei ena valenibula levu oqo i Suva. Dua beka na gone se qai sucu sara ga na nikua. Cava, ke sa biu na yacana, na gone ya e cava, e rawa ni curu me na voluntary membership? Sa kau ga mai na, sa rawa ga mai na nona ivola ni sucu. Ni sa dua ga na nona ivola ni sucu, lai kau mai dua na tax identification number mai na valenivolavola ni vakacavacava, sa rawa ni mai dola dua na nona account. Vata kei na nona ID o koya na tama ni gone, se o koya na rau na itubutubu. Rau na itubutubu. Rau na itubutubu. Na nodrau birth certificate, na ivola ni sucu, vata kei na nodrau ID me dola kina na na nona account e dua na gone se qai. Ia na kena vinaka oqo, baleta na vakatubu ilavo, na kena vinaka meda tekivu totolo. Io. Meda tekivu totolo. Meda tekivu totolo. Ena yaga sara vakalevu vei ira na gone ena vuku ni veika era tauca, vakabibi na tubu tu qo, turaga naita. Sa tara bewa sara ga i cake. Sa vakatakila tiko ya na veika era sa rawata tiko na memba ka bula tu na nodra account ena gauna oqo, e. Ke baleta vei keda na iTaukei, qo dua na vanua vinaka ni vakatubu ilavo, vakabibi vei ira na luveda. Baleta, i turaga naita, ke baleta, kevaka na gauna cava sara qai rawa ni access taka kina na gone qo, ko vaka qo, ko se qai sucu nikua, na nona account? O koya na qai rawa, taro vinaka, o koya na qai rawa ni nakiti tu me biu tu na ilavo ya, me na qai tara o koya na gauna sa yabaki 18 kina, me baleta na nona vuli torocake. E dolavi vakatabakidua oqo, baleta na nona vuli torocake. Sa da kila na dau ni veisusu vata kei na itubutubu, na sau levu ni curucuru ina university, na vuli torocake. Koya gona a vakanananutaki gona mai kina na vakasama oqo. E rua na ka me na vakavakarautaki nona itubutubu ena nona vakarautaka na luvena ena nona vuli torocake. Kena ikarua, sa vakavulica tale tu ga na gone na itovo ni mamaroroi ka. Mamaroroi ka. Na gauna raica tu kina na gone na tubu e votai tiko mai na nona account ena veiyabaki, sa na vakauqeti koya tale ga me dau mamaroroi ka. Dina sara. Ke baleta, turaga naita, na cycle ya sa na qai tiko ena vanua, cava nomuni rai, na dua beka na vanua da bera tiko kina na iTaukei ena gauna oqo? Au sa dau vakamacala vakadua na vanua au dau gole kina me ra dau taro mai. Au dau tukuna tiko, o keda da sega ni vakayagataka vakavinaka tiko na tabacakacaka ni iLavo Musuki. Levu na gauna na noda veitalanoa sa lai taratara sara na macawa. Io, na foundation ni investment, se da via ladeva ena bula ni torocake vakailavo, sa i koya na mamaroroi ka. Meda mamaroroi ka taumada me dua na uma ni lavo me sa toka vei keda. Ni sa tiko vei keda e dua na uma ilavo se dua na capital, sa na qai rawa ni da cavuikalawa yani ki na veituvatuva eda via lai cava. Keda lai dua mada na noda iteitei na koro, se dua nomu stall na makete, se dua na nomu stoa. Io. E me na tiko e dua na yavu mo tevutaka kina. Au sa dau vakatututaka tiko. Sa dua ga na noqu vakatutu, meda vakayagataka vakavinaka o keda na noda musumusu na tabacakacaka ni iLavo Musuki, se da tosoya cake na noda musumusu, io, se da lai memba ni tabacakacaka ni iLavo Musuki, baleta na noda ilavo ko e tiko na tabacakacaka ni iLavo Musuki, o koya e vakasucu tubu tiko ena veisiga. Ena veisiga ena qai lai saumi vakadua ni cava na junior. Ni tiko na nomu ilavo ena FNPF, veisiga e vakasucu tubu tiko. Daily accrued interest. Ke baleta iko moce tiko, nomu ilavo cakacaka tiko vei iko. Donu vinaka qori naita. Donu vinaka naita. Na kena levu ga ni o biuta, na kena balavu ni gauna e biuta kina e loma, nomu sega ni tara, vata kei na tubu keitou dau sauma ena veiyabaki, na totolo ni tubu. Koya vakatokai tiko na compound interest. Ni tevu gone tale ga e dua, mai na yabaki se qai sucu kina me lai yabaki 17, ke sa mani sega ni vakayagataka me nona vuli ya, ni qai lai toro yani o koya ena yabaki 55, sa cakacaka na ka e vakatokai na compound interest, na tubu ena tubu, koya vakatotolotaka na tubu cake ni ilavo ya. Siga kei na bogi vei kemuni na wekada, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa iTaukei, ni vakarorogo tiko mai na koro. Eda sega ni vakuwai, e dola rarama tu vei keda na katuba ni vakatubu ilavo vei iratou na tabana ni iLavo Musuki, na FNPF, ena noda vanua. Noda vulagi dokai tiko ena siga levu nikua, turaga ni Joma Naceva mai Kadavu, Alipate Waqairawai. Turaga naita, ni vakaraitaka tiko ya na veika me baleti ira na voluntary membership ena siga nikua. Vei ira na itubutubu, kevaka sa dua na gone sa curu vou, cava na iyalayala taudua ni ilavo e rawa ni vakacurumi, cava na iyalayala ni ilavo levu taudua e rawa ni vakacurumi vata kei na gauna ni vakacuru ilavo? Vinaka, na yalayala lailai duadua ni dua me vakayagataka na 10 na dola. 10 na dola. Ia, na 10 na dola ya ni o lai biuta yani, o koya e sega ni cavacava, o koya e lai wili me nomu balance. Sa tevu sara ga kina na 10 na dola, sa tekivutaki kina na nomu account. Oti ya, na dua na yabaki, na yalayala levu duadua rawa ni o biuta ena loma ni dua na yabaki, e 250 na udolu dua na yabaki. Kena ibalebale kevaka o tei yaqona, se o lai dau ni dauteitei, se o gonedau. Vei ira na memba vagauna, keitou dau veivakauqeti. Na gauna ga sa matua kina e dua na nomu itei, ke o dau tei dalo, matua ga, tikica mai dua na kena iwase mai biuta. Baleta o koya e nakiti tu me vakatau sara ga ki na nomu vurevure ni lavo rawata mai na nomu iteitei, io, se na cakacaka cava. Io, keda na memba vagauna, ena lako tiko ena veigauna. Io, vei keda na memba vagauna, ni vakauqeti na gauna ga o ni sa matua kina e dua nomuni itei, se o ni rawata e dua na uma ilavo levu, ni tikica. Na wiliwili ni lavo levu duadua rawa ni o biuta e dua na yabaki, na kena yalayala e cake, 250 50,000. Io, kevaka 10, 20 dola, na ilavo ga rawa ni biuta ena dua. Na sega ni tukuni mo biuta veimacawa se veimacawa. Na gauna ga e dua kina vei iko na ilavo, rawa ni o qai gole mai mo biuta i loma. Gaunisala ni vakacuru ilavo, turaga naita, vakadeitaki ira tale mada na wekadatou ra vakarorogo voli mai na Viti FM. Sa rawa ga ni ra musuka mai na nodra M-PAiSA, rawa ni ra se cava na monalivaliva, ena monalivaliva. Veitalia ke ra tiko mai na koro se dua na yanuyanu ena noda vanua. Donu. Na sala ni veiqaravi koya sa tu qo, dola tale tu ga qo, sa rawa ni o vakayagataka ga na nomu talevoni veikauyaki. Mo sausaumi mai kina ena Tabana ni iLavo Musuki, se na My FNP app. Se veivanua cava ga mai valagi o tu kina. Ni o na biau levu ni o sa connect mai, rawa ni o vakayagataka na My FNP app. Kena ibalebale vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, veiyasai vuravura, veiyasai Viti, sa rawa mada ga. Sega tale ga ni yaga mo ni gole mai valenivolavola, ni vakalevana ga nomuni form, ni register taka na vei keitou ena My FNP app. Sa rawa ni o ni vakauta mai kina nomuni musumusu. Sega wale ga ena M-PAiSA, na nomuni baqe tale ga. Io. Se o koya e nanuma me na veisiko sara mai neitou valenivolavola, dola tale tu ga vei ira. O Siosiua, turaga naita, sa na via titobu vakalailai na noqu taro ena siga levu nikua. Na 250,000 dola, na tabana ni ilavo levu ya. Au vakabauta ni na tiko kina na nomudou, na cava, dou na check taka beka na ivurevure ni ilavo ni koya e kauta tiko yani na sede ya. Baleta ni sa tabana ni ilavo levu, da qai semata vata kei na veika e yaco tiko na noda vanua na gauna oqo, dou sa na kila vinaka. Ena gadrevi me ilavo savasava na ilavo e curu mai ya. Ni vakadeitaki keda mada ena siga levu nikua. Donu vinaka, taro vinaka qori, turaga naita. E donu vinaka sara na nomuni vakanananu. Na Tabana ni iLavo Musuki e vauci tu ena lawa. Io. Se vakataki ira na veibaqe. Ni lako mai e dua me kauta mai e dua na ilavo levu, me keitou na taroga se na cava na ivurevure ni lavo. Me savasava tiko na ivurevure ni lavo. Io. Me rawa ni na declare taki ya, tiko na form ena valeweni. Io. Na yalayala duadua e cake, kena ibalebale kevaka kauta mai 10,000, 20, keitou na taroga vei kemuni i vei na ivurevure ni lavo. Na vakanananu ga e tiko ya. Io. Me rawa ni vakadeitaka vei keitou, vakadeitaka tale ga vei iratou na Reserve Bank of Fiji. Fiji. Ni savasava tiko na sala koya e vure mai kina ilavo ya. Na transaction, e? Io. Turaga naita, daru na dewa vei ira na vaka account tu ka sega tu ni active na nodra account. Vakacava mada ena, me yacova tiko mai na gauna oqo, tou veitalanoa tiko na gauna. Vakacava mada ga kevaka dua na fika tiko vei kemudou na turaga, vei kemuni turaga naita. Vica na member era, nodra account e inactive tu ena gauna oqo? Vinaka. Na membership ni na levu kece ni member na Tabana ni iLavo Musuki na gauna oqo, ni mai cava na yabaki vakailavo, na yabaki sa oti, na ika30 ni June, 2025. E 436,860. 436,860. Io, na member ya, o ira na contributing members, o ira na cakava vakadua ena dua na vula na nodra sausaumi. Mai na 436,000 ya, 36,860. E 250,199. E a o ira na cakava na nodra sausaumi. Sa qai vo, io, e 154,110, koya era member tu ni FNPF, koya era sega ni cakava e dua na nodra musumusu. Kena ibalebale, 154,110. E levu tu na vuna e rawa ni, so sa ra sega ni mai cakacaka, e so era sa ra gole tale mai na vanua tani. Io, e bula tu na nodra account. Na ka ga au via veivakadeitaki kina eke, ni dola tu na noda account na FNPF. Na ilavo ya e rawa tubu tiko ena veisiga. Io. Ia sa na qai uasivi cake sara ke o vakania. Ke o vakania na nomu, na nomu sede toka ya. Na sede. Io. Mo koya e dua na inaki levu ni neitou gole mai kina nikua me kei veivakauqeti. Vei ira mada ga ra vakarorogo tu mai nikua, ke a sa ra dola oti na ka, sa ra sega tu ni cakacaka. E dola tu mo ni gole yani, mo ni lai dolava. Ni biuta ga e 10 na dola se 20 na dola, me tomana tiko na nomuni musumusu, e? Nomuni musumusu. Kena ibalebale dua na fika levu tiko ya, rauta ni 154,110. Io. Koya era sega tiko ni musumusu. Sa dola rawa tu na account. Io. Ratou se qai lesu mai qo na neitou timi, ratou a lesu mai kina o Api, ratou lesu mai Kadavu. Levu era sa vakauasivi na gauna oti kina COVID. Levu era cakacaka tu, sa ra lako ina koro na gauna sa ra dina, cakacaka dina kina. Turaga naita. Levu sa ra lai dolava tale tiko na nodra account. Wananavu. Me ra, koya na neitou timi era dau lako ena veibose ni tikina, ena veibose ni yasana. Sa keitou dau veivakauqeti tiko vei ira na tiko mai na koro, me ra dolava tale na nodra account. Io. Ena tabana tiko ga ni kena, ena vuna tiko ga me ra vakauqeti tiko ena mamaroroi ka. Baleta na dua na siga ena cava mai na cakacaka. Dina. Dua na siga ena cava mai na cakacaka, io, na saumi bili, na saumi ni kakana, ena sega ni cava. Vagauna na ka kece ga. Vagauna. Eda na, meda vakarautaki keda tiko ni na yaco mai na noda veisiga ni mataka. Dina sara. Keda vakavakarau totolo, ena mama vei keda. Ia, e ka vinaka meda na vakavakarautaki keda tiko, baleta na gauna lai cava mai kina cakacaka, sa toka e dua na ivurevure ni lavo me rawa ni da na marautaka tu kina na noda vakacegu ena veisiga ni mataka. Turaga naita, dua ga na taro ena siga levu nikua vei ira na inactive member qo, tu na nodra account, ka se bera tu ni ra vakakania. E cava, ni ra vinakata me register tale mai, era fill-taka tale dua na form, se rawa ni vakamatatataka mada de so era lomatarotaro kina. Vakacava keu na lesu tale mo lai tomana noqu sausaumi, se na noqu vakacurui lavo, na fill-taka mai dua na form, se dua na fee? Sega tale ni dua na ivakacawacau, se dua na, iko lako ga yani, kauta yani dua na nomu deposit, se dua na uma ilavo, lai biuta yani. Koya sara ga ya, sa ratou na qai cakacaka i ke. Sega tale ni qai vakalewena e dua na form. Mo lako ga yani, kauta ga yani e dua na nomu uma ilavo ga, me lai tomani kina na nomu account, nomu account. Dua tale na taro e votu mai vei au na siga levu nikua. Kevaka e dua e vakarorogo tiko mai, vakabauta ni vuqa vei ira na wekadatou era vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, sa ra na yabaki 55 na macawa oqo. E? Cava e rawa ni ra cakava kevaka era gadreva me ra tomana tiko ga na nodra sausaumi, se me ra memba tiko ga? E rawa ni ra taura mai na nodra sede, oti sara, ni vakamacala mada kina. Vinaka, taro vinaka na nomuni taro. Baleta na yabaki 55, e a na yabaki vakalawa ko e vakatarai kina vua e dua na memba me sa na vakatulewataka na nona ilavo. Ena vica na digidigi ena vakatau vua. E rawa, ke vinakata o koya, ke se cakacaka tu ga, rawa ni biuta tu na nona ilavo. Kua ni tara. Ke sa vinakata o koya me tara dua na ilavo, sa dua tu mai na nona ituvatuva, sa tuvana tu mai. Nona sa yabaki 55 kina, na yacana tiko na entitlement age, sa rawa ni taura kece na nona ilavo. Sa rawa ni taura kece na nona ilavo, se sa rawa tale ga ni digitaka me dua na nona peniseni, se me taura e dua na idigidigi me penisenitaka na dua na wase ni lavo. Io. E vica tu na veimataqali peniseni, e tiko na peniseni ruarua, ya koya vata kei na nona radini ni vale, se na nona watina, na marama na watina, se o koya duadua. Tiko tale e dua koya yacana tiko na drawdown account. Ya e digitaka o koya me na taura dua na nona wase ni lavo, ena qai saumi tale tu ga vua na tubu ko dau veivotaki na yabaki. Dua tale na term annuity, yabaki 5, 10, 15. O ira kece na veimataqali voli vaqo. Io. E keitou dau veivakananumi me ra gole yani vei keitou me ra lai vakasalataki. Io. Na nodra digidigi. Io, na gauna sa rawa ni dua, sa qai veisau tale ga na lawa ena vica ga na vula sa oti qo. Ni o sa cegu na yabaki 55, se na gauna o sa digitaka kina, ke o na cakacaka tudei tale, e rawa tale ni vakarua mo lesu tale mai, mo mai memba tale ni FNPF. Oi. Mai memba tale, ke o memba tudei. Io. Kena ibalebale ke o cakacaka tiko vaqasenivuli. Io. Au nanuma meu cegu qo 55, sa taura, au se cakacaka tiko, se tolu tale tiko na yabaki ni contract, au rawa ni curu tale. Curu tale na lako mai na musumusu mai vua na itaukei ni cakacaka na Ministry of Education vata kei na noqu musumusu. E vakatarai ya. Kena ibalebale vei kemuni na sa cegu oti, ni sa taura oti na nomuni digidigi, ni vinakata tale mo ni curu, ni cakacaka tudei tiko na gauna oqo, sa dola tu na matanikatuba oqo, mo ni mai curu tale kina. Io. Ena vakasama raraba ga ni vukei keda tiko me rawa ni tomani tale na noda ilavo me na yaga vei keda na noda vakacegu ena veisiga ni mataka. Na vale sara turaga ita, au vakabauta ni dua na itukutuku rogorogo vinaka e Momoda Titobu, na ulutaga ni veitalanoa tou veitalanoataka tiko ena siga levu nikua. Baleta oqo, au vakabauta na noqu rai, na veika au sa raica, ni vuqa vei keda na iTaukei, dau noda malumalumu tu na noda tuvatuvaka ni sa na oti na cakacaka. So qai kida mai sa vo e rua na yabaki. Ia, se sega sara tu ga ni dua na ka e vakataudeitaki koya kina. Sega na vale, sega na qele, sega na veika me tatakube toka kina ni sa oti na cakacaka. Sa ra qai tu na, au sega ni tukuna vakaca, sa ra qai tu na weka ni vuvale. Ena vuku ni veika ni ra rogoca ga na itukutuku. Na tiko na iyau, levu mai na wekaqu. Gauna sega kina na iyau, e yali kece o ira na tiko e yasaqu, e. Ia na ka vaya e yaco dina tiko baleta ni da bula tiko na veisiga, da raica tiko na mataqali veika vaya. E sa ka bibi gona me da vakararamataki na iTaukei ena veika e dodonu me da cakava, me da cakacakataki keda kina ni se bera ni oti na noda cakacaka. Kau vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka bibi ka dodonu me da na veiwaseitaka tiko na noda ulutaga ni veitalanoa ena siga levu nikua. E ka bibi gona keitou veivakadreti ena siga levu nikua vei kemuni na sega tu ni active na nomuni account ena gauna oqo, sa kerei mo ni cakacakataki kemuni yani. vei iratou na wekada liga ni veiqaravi ena tabana ni lavo musuki ena noda vanua. Na nomu rai mada ga na nomudou veiqaravi ena nomudou valenivolavola, turaga naita, ni sa qai tiko na nomudou veivakararamataki ena vuku ni veitalanoa dou mai vakayacora tiko ena siga levu nikua. E vuqa vei keda na iTaukei era sa kauwai tiko yani kina? Vinaka vakalevu Atu. Kila, e dua na ka au sa qai wasea oti ga oqo, e dua na ulutaga bibi. Au nanuma meu na vakamacala mada ga kina vale ni bera ni Donu vinaka, o ira sara ga na kena leqa, turaga naita. Baleta na ka dina o ni vakarauta, keitou sa tauvata qo e dua na timi, na timi neitou veiraramataki, o ratou qo, o ratou sa viavia yacova tu beka na 14, rau dabe tiko qo Api, dau vei ira na lewena tiko. Nodratou itavi sara ga o ratou qo me ratou lai veivakararamataki. Me ratou lako ena veivanua, caka na bose, na vanua cava e sureti mai kina, veivale ni cakacaka, veisoqosoqo. Nodratou itavi sara tu ga na lako me ratou lai soli vakasala vei ira yadudua na meba. Io. Koya au sa na vaveiwaqiti kina vei kemuni kece na meba ni vakarorogo tu mai. Kua ni o tukuna ni se qai yabaki 35 se 25 qo, o sega, au na qai waraka me yacova mai na gauna sara ga qo, na gauna vinaka ni o gole mai kina, mai kere vakasala. Kere vakasala. Me rawa ni tuvani e dua na ituvatuva me na vukei iko ena nomu vakacegu ena veisiga ni mataka. Baleta na yaya ni veiqaravi e tiko vei iratou na neitou vakalesilesi, e tiko e dua na pension calculators me model taka vei keda na cava eda na rawata ni sa da yacova na noda ilavo, ni gauna sa da yacova kina yabaki 55, se keda via tosoya cake na noda musumusu. Na mataqali walewale ni veiqaravi vaya sa tiko tale ga na neitou website. Io, ni o mai dabe me ratou vakasalataki yadudua vei kemuni, vei iratou na neitou vakalesilesi, ena matata kina vei iko na bibi ni nomu vakavakarautaki iko ena veisiga ni mataka. Sa qai tu e levu na ivakamacala ko e sega ni dau dina, eda dau lai taura mai na veivanua e sega duadua ni me taura mai kina na ivakasala. Kena ibalebale ni sa da yacova na yabaki 55, ka bibi me da vakasalataki vakadodonu. Dina sara. Kua ni da taura na noda ivakasala mai na vanua e sega ni dodonu me tauri mai kina na ivakasala. Vanua ni gunu yaqona se na makete se ivakasala cala. Na ivakasala cala. E levu sa ra veivutunitaka tu qo ni ra vakayacora na vakatulewa, sa ra qai mai veivutunitaka tu qo baleta ni a sega ni tauri mai na vanua e dodonu me tauri mai kina. Dina sara. Na ka o ni vakaraitaka, ni o keda na iTaukei, sega ni vanua levu o Viti, ni sa dua e sa tauri na nona uma ilavo, io, sa ra kila kece. Na lewe i Viti. O iko sa turaga levu, marama levu sara tu ga. Ena gauna sa mai oti kina na ilavo, ena sega sara ni dua ena kauta mai dua na ivutudalo se dua na ivesuika me na mai sikovi kemuni. Koya sa ka bibi kina, io, me da vakavakarautaki keda, ni vakayagataka vakavinaka na iwalewale ni veiqaravi ko e tiko vei keitou, mo ni mai kere vakasala kina. Na nomu gone tale ga, na nomu tara rawa oqo na ivakasala, cakacakataki iko, tuvana dua na ituvatuva, ena mama kina vei iko, o na marautaka kina na nomu vakacegu ena veisiga ni mataka. Totoka vakaoti na ivakasala momona ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada qo na Vakariba Malamala, da veitokani voli vata kei iratou na wekada liga ni veiqaravi mai na tabana ni lavo musuki ena noda vanua, ni vo e 20 na miniti me 1 na kaloko, marautaki tiko mai na kena vakayagataki ni vakasigalevu. Noda vulagi tiko ena siga levu nikua na turaga ni Joma ena Ceva, Alipate Waqairawai, General Manager Member Services ena FNPF ena noda vanua. Vakaraitaki tiko vei kemuni na wekada kevaka ni taura cala tiko na italanoa, na voluntary membership qo, ena loma ni, ena ilavo lailai taudua e ra o rawa ni vakacuruma e 10 na dola. Ena loma ni dua na yabaki na ilavo levu duadua iko dau mo vakacuruma e 250, sa kota dua na ikava ni 1 na milioni na dola. Vei kemuni na wekada na dautei yaqona, sa so, naita, na so ni yaqona, ni so ni yaqona mai Kadavu na gauna qo, sa vica 1 na kilo? Sa na 100 vakacaca? Au kila sa dua na vanua vinaka sa toka kina. Io. Io, vaka na nomuni taro, e levu era dautei yaqona, ra tiko qo na, sega wale ga ni noda Viti. Noda Viti. Era so vei ira na turaga dauteitei qo, so na ilavo vinaka ra bolata tiko na Vei kemuni na cauravou, ni tu ga qo ena veitaoni, e veikoro ni cakacaka, tiko na qele mai na koro, ni vakasamataka tiko na italanoa qo, kevaka o se qai yabaki 20 qo, qai vakasamataka ena loma ni 35 na yabaki koto qori matamu, sa na rawa ni rawata e dua na 900, rawa ni dua point vakacaca na milioni na dola. Kevaka o vakania tiko na nomu account ena nomu ilavo ni yaqona. Sega wale ga ira cauravou dauqito, io, tu mai valagi. So sara vei ira dauqito ra tu mai qo Europe, i Varanise, so vei ira qo, so na ilavo lelevu ra taura tiko na nodra contract, era vakania tiko mai na nodra tubu ina FNPF. Totoka vakaoti. Vei kemuni na cauravou, vinaka vakalevu. Ni qai veiwaseitaka, au vakabauta qo na talanoa me dodonu me da na veitalanoa kina vakalevu. Sa koya na veitalanoa ni gunu yaqona, maca na vica, o cei e dro, sa da veitalanoataka so na ka ni tubu, baleta da veiroro kina kei ira na wekada. Era sa liu sara vei keda, baleta ira gauna ra veitalanoa kina, sa veitalanoa ga ni paisa, paisa, paisa. Tou qai mai vaka me tou mai cudru tiko qo, sega. Na ka e baleta vei keda, tou baleta tou sega ni vakamatautaka i vale. Kevaka tou veitalanoataka i vale, na budgeting, na kena vakayagataki na ilavo, na kena maroroi ni lavo, na kena vidavidai na ilavo, kei na veika kece eda mai veitalanoataka nikua. Vakauasivi na nodra vakacurumi na luveda ena veivuke sara vakalevu vei ira ena gauna ni nodra vuli. Au taroga naita tiko na o ira se qai sucu, qai yabaki 18 ira sa rawa ni access taka na nodra account. Kevaka qai rau qai cakacaka ruarua, cakacaka vinaka o ta vata kei na, qai dua tiko mada ga na gone ena gauna oqo, sa dua na tamani lavo vinaka sa na rawata o koya. Ke male qai yabaki 18 turaga naita, o gone ga sa sauma vata iko na nona vuli. Dua na vinaka qori, sa na inaki sara ga koya bucini kina na vakasama qo. Me qai lai yacova na gauna na nona yabaki ni vuli torocake, sa rawa ni sauma vata koya. Io, ke mani sega ni via lai vuli torocake, sa dua na ilavo sa tauyavutaki koya ena nona cavuikalawa yani me curuma yani na bula. Kila levu vei keda qo, eda tekivu ena sega. Io, sa kena gauna qo meda veisautaka vei keda na vakaluveni, vei keda na vakamakubuni. Io. Rairai kena gauna vinaka qo me sa da na veitauriligataka na cakacaka qo. Ko au sa vakaraitaka oti na usutu ni vakatubu ilavo na mamaroroi ka. Maroroi ka, io. Kevaka o na qai via lai cakava dua na bisinisi, levu na gauna sa da mai veitalanoa, sa da lai veitalanoa sara e levu na ka. Io, na kena yavu ko e dodonu me tekivu kina na veitalanoa, na mamaroroi ka. Ni o via lai dua mada ga nomu taxi, se via lai dua na nomu iteitei, se via lai dua na cava, me na dua na yavu mo tekivu kina. Io. Koya gona ya, na yavu gona ko keitou, vei kemuni na sa cakacaka tiko, vei kemuni na se bera ni dua. Na yavu ya, mamaroroi ka mada me dola dua nomu account ena FNPF, mada na tubu keitou sauma e tubu levu, ni sa toka vei iko e dua na yavu ya, sa na qai rawa ni o kere veivuke kina. Ina veivuke sa dola raraba tu qo ena veivuke ni bisinisi lalai, bisinisi lelevu. Ia, na kena usutu, se na yavu ya, mo na maroroya toka mada ga vei iko e dua na ilavo. Sa sega ni dua na sala, au na noqu vakasala tiko na gauna qo, me sa da vakayagataka vakavinaka mada ga na noda mamaroroi ka ena noda FNPF. Me na bucina vei keda na yavu ya, ni bera eda qai cavuikalawa yani. Vosoti au turaga, nomuni tukuna qori na bisinisi lalai, dua tale na vakasama. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakaraitaka mai ya. Qai votu mai vei au e dua na vakanananu ena vukudra na cicivaki SME, o ira na bisinisi lalai, e. Na volitaki yaqona mai na koro, na tavako, na ice block, na cau ni kakana, so beka na volitaki sulu mai na koro, na veika lalai vaya. Kevaka era mai register, e register na yacana se na register na yaca ni nodra bisinisi? Ira na memba, vinaka vakalevu na taro qori. De se lakolako se ra vakataroga mai, e? Ia. Na FNPF o koya e ka ni memba ni tamata yadudua. Tamata, all right. Donu vinaka. Tamata yadudua, e? Sega ni dua na bisinisi, se sega ni dua na isoqosoqo vakoro, o koya e ka ni tamata yadudua. Yadudua. Tamata yadudua. Donu vakavinaka. Vakabauta ni sa matata tiko ga vei keda ena siga levu nikua. Ia, tou sa na toso, vakabauta ni tou sa tara kece tiko mai na ulutaga ni veitalanoa ena siga nikua. Dua au na gadreva meu na taleva lesu tale kevaka e se bera ni matata vei ira na wekadatou era vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Kevaka dua na memba sa sega tu ni se, cava qori, vakauta mai na nona musumusu se me vakania na nona account ena vica vata na yabaki. E rawa ni so, okay. Na cava e dua na ka e rawa ni vakavuna na sogo ni account? Vinaka. Na tamata ni lavo musuki, o koya e sega ni dua na ivakacavacava e dau musu. Io, vei ira ga na memba ena veiyabaki e dau musu, e dua ga na musumusu e dau caka ena veiyabaki. Na gauna e saumi oti kina na tubu, ni saumi oti ga na tubu na ika30 ni June, sa dau musu tale ga e dua na ka e koya vakatokai na special death benefit premium. E 35 na dola. E a ga na musumusu e dau caka. Ia na 35 na dola qo na kena ibalebale qo. O koya, kevaka e musu mai vei iko na 35 na dola ena yabaki ya, taura mada kevaka e 100 na dola e tiko na nomu account, e. Ia. Musu sa saumi oti na tubu, 35 musu mai, sa vo 65 na dola. Ia. Mani kacivi koso nomu bula ena loma ni yabaki ya. Ia. Na tamata ni lavo musuki o koya ena qai taqara tale i cake ina nomu account e 8,500. Kena bale, na ilavo na qai saumi iko me vakuri kina na 65 ko sa vo tiko na nomu account ya. E 8,500, me sa lai 8,535 na dola na nomu account. Kevaka e kacivi koso nomu bula, ya na special death benefit premium. E? Na ilavo ya na qai tomani nomu account, kevaka o a vakatututaka tu me ratou taura na veitinani, se dua vakatututaka me taura nomu ilavo, ena qai wasei vei iratou na, ena qai wasei vei iratou. Io, kevaka e sega ni dua wasea vua, ena qai lako, e volai tu vua e dua, ena qai lako ena veilewai levu, mataveilewai. Me na qai lai wasei kina. Kena ibalebale, 35 ga na dola ko e dau musu ya, Baleta tiko me kavataka na nomu special death benefit premium, kevaka e dua na leqa e yacovi iko, ena taqara tale na FNPF me tomana kina na nomu account ena 8,500. E kena gauna vinaka tale ga mo na vakamacalataka. E rawa ni o bula tiko sa vakalewena e dua na form na vakatokai tiko na memorandum of administration. Io. Qo sa vakarautaka tu kevaka e dua na leqa e yacovi iko, e kacivi koso nomuni bula. E 2,000 mai na 8,500 ya. Me lako vakatabakidua, me na saumi na loma ni 24 ki na 48 na aua vei koya sa digitaka me na qarava na nomu somate. Kena ibalebale, musu mai na 2,000, sa na qai otai lesu tale ga ena nomu account me ratou taura koya sa vola tu vakavakatutu, me ratou taura account. E 6,500. Vosa tiko naita. Vosa tiko naita. Qo, vakadeitaka qo, qo memba taucoko qo, apply kina na italanoa ko qai tiko qo. Na memba taucoko, mo na vakadodonutaka. Io. Na memba taucoko ko era cakacaka tiko, io, o koya e tiko na nodra balance, e? Io. Era tiko na rawa ni musu mai kina 35 na dola. Ena musu mai vei ira 35 na dola. Io. Kevaka e sega ni yacova, ena musu mai proportionately. Me na qai kavataki proportionately na kena ibalebale ke 4,000, kevaka e dua e veimama tiko ga na nona ilavo, sa gone cake na musumusu 35, 20 ga na dola sa vo, ena musu mai na 20 na dola kena mani leqa, sa na qai proportion taki, sega ni saumi vaka 8,500, sa na qai soli vaka na proportion ni na veika dou sa wase. Kena ibalebale sa bau totoka dina vakaoti vei kemuni na wekada, au vakabauta ni mada ga. Ke qai vo tu mada ga vei iko, e short tu mada ga na nomu sede tu va na nomu account. Na tabana ni lavo musuki se vukei keda ga, me vaka na italanoa se na itukutuku ni veivakadeitaki ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na wekada, qo na Vakaribamalamala, vo 11 na miniti me 1 na kaloko, totolo tiko na qai ni gauna ena mataka nikua. Tei wawa toka mada na ivakasigalevu ni ika ena siga levu nikua. Me oti ga vakavinaka qo, ta qai marautaka tiko na keda vakasigalevu ena vuku ni kakana vinaka, ena tu ga na noda vakatulewa e loma ena siga nikua. Me baleta na noda veisiga ni mataka, o keda taucoko na vakarorogo voli mai, vakabibi na nomu toka qori, o raici iratou tiko na gone. Junior tiko qori, o Makereta toka ya, ratou le tolu tiko na gone. Na vakasamataka na loma ni vica na yabaki mai qo. Kevaka o na tikica tiko 10 na dola, me ratou ya 10 na dola tiko ena vei fortnight. E? Ena vukudratou. Ke vakasamataka na ratou yabaki 18 mai kina, drau sa na cegu na itubutubu ena vuku ni veika me baleta na nodra vuli, e. Naita, vakadeitaka tale mada, ni sa vakaraitaka tiko ya vei ira na dauqito, vei ira na noda era tiko mai vavalagi. Era cakacaka tiko ena gauna oqo. Vuqa sara kauwai tiko mai ena vuku ni porokaramu sa qai tiko qo. Vinaka vakalevu. Keitou na neitou timi qo sa lesu mai Peritania, sa ratou dau lako lesu mai, ra lesu mai Amerika, ra lesu mai Australia, New Zealand. Dua tale ga na ka nodra sa kauwai tiko mai o ira na noda sa ra tu mai valagi. Io. Na vakamacala sa lako vei ira, kila e levu vei keda na via lesu ga mai me na mai cegu i Viti. Dina sara. Dina na lai cakacaka na rawa ilavo ni da gole tu vaya. E levu vei keda na gauna sa via qasi tu mai kina sa na via lesu tale ga, lesu tale mai Viti. Io, e levu vei ira ko ra tu mai valagi ga ni keitou dau gole. A dua na ka nodra kurabuitaka ni ra raica na tubu ni nodra ilavo. Io. Sa qai vakauqeti ira me ra tomana tale mai. Io, dina sara. Au a tiko voli mai Merika na rua na yabaki sa oti, gole kina rua na gauna ni Fiji Day. Sa dua na ka na nodra uqeti me ra tomana. O ira mada ga vakataki ira sa ra lai raica, ra kurabuitaka na tubu ni nodra. Baleta ni levu na itukutuku sa cavuka lako tu. O na ilavo sa yali, sa. Io. Ka ga au via veivakadeitaki kina vei keda. Na nomuni ilavo ena tamata ni lavo musuki, o koya e maroroi tu vavinaka. Io. Maroroi tu vavinaka, e tubu tiko na veiyabaki. Sa qai vo ga vei keda meda yavalata. Koya gona ya koya e dua na inaki koya tou gole tu mai kina oqo, me tou mai veivakayadrati. Dina sara. Vei keda na se bera ni yavalata tiko na noda account. Meda vakavouiataka tale, da tomana tiko, baleta ena vinaka vei keda na noda account e rawa tubu tiko ena veisiga. E turaga Knight, mai vakacavari tiko na nodatou veitalanoa, au sa na soli tiko vei kemuni na gauna ena siga levu nikua. Ni vakamacala mada vei ira na luveda era tu mai vavalagi ena gauna oqo, era gole tu mai vakacakacaka ena vuli, era sa rawata tiko eso na ka, era memba tu ni FNPF ena gauna oqo. Vaka kina vei ira na cicivaki bisinisi lalai ena taudaku ni noda veikoro lelevu. Vakataki o keda na iTaukei, na dau teitei, dau qoli, dau susu manumanu se so beka ra vakateveli ena veimakete ena noda vanua. Me baleta tiko na yaga ni nomudou veiqaravi ena tabana ni lavo musuki. Vinaka, au sa noqu ivakasala ga ni kakua ni lokuyara. Ni kakua ni lokuyara, ni gole mai na tamata ni lavo musuki, ni mai dolava e dua na account mo ni memba vagauna. Baleta na dua na gauna ena cava mai na cakacaka. Na kaukauwa ni teitei, na kaukauwa ni lako lai nunu meda rawa ika mai, se na kaukauwa ga cava ga eda vagataka tiko, ena dua na siga ena cava mai. Dina sara. Ni na cava mai ya, sa da tuvana tu e dua na ituvatuva me na maroroi keda tiko ena veisiga ni mataka. Kemuni na tu mai valagi, ni veitaratara mai vata kei keitou baleta na nomuni account. Sa dua na ka vinaka keitou sa raica tiko qo na veisau ni vakasama ena neitou lako tiko mai me keitou mai veivakararamataki ena vatavata ni veivakararamataki. Sa veisau na gauna oqo na vakanananu yatu. O ira na noda i liu na imatai ni ka ni o keitou veitalanoa tiko na ono, vitu na yabaki sa oti. Ni vakayagataki na FNPF, sa dau totolo ga mai na cava rawa ni lai taura mai na FNPF. Na ilavo mo lai nimata mai tu. Ia na gauna oqo keitou sa raica tiko na veisau ni mindset, na veisau ni vakasama ni tamata, vakauasivi keda na iTaukei. Sa vakasama vakarua ni bera ni ra lai taura mai na nodra FNPF, baleta ni sa ra raica tiko na tubu vinaka. Totoka. Keitou sa vakavinavinakataka tiko ya ni sa rairai sa mana tiko na neitou veivakararamataki. E dina sara. Sa keitou vakavinavinaka tiko gona vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vata kei kemuni na meva, nomuni sa tevu raica tiko na kena vinaka vei kemuni. Koya gona au sa na veivakauqeti ga, ni gole yani na tabacakacaka ni iLavo Musuki, ni lai kere vakasala kina, ni kakua ni lokuyara, ni mai dolava e dua na nomuni, kemuni caka bisinisi tu ga, se tu ga mai na koro, via dolava tale ga e dua na nomu account na FNPF. Ka ni marau vei keitou na vakalesilesi na FNPF me ra na mai dolava na nomuni account. Na noda ilavo ena tabacakacaka ni iLavo Musuki, o koya maroroi vakavinaka tu, e vakataudei tu, taki tu vakavinaka, e qaravi tu vakavinaka vakalawa. Na tubu tale ga keitou sauma tiko e tubu levu, qo sa ra nanamaki tiko na lewe ni vanua ena tubu keitou na sauma ena ika30 ni June. Yabaki sa oti keitou veivotayaka e 711 na milioni. Sa dina. Keitou veivotayaka vei ira na lewe i Viti. Ke bale sa na dua tale, ni kusa mai mo ni mai vakaivotavota, kevaka ni vinakata mo ni wase na tubu qo. Sa keitou veivakauqeti tiko mo ni gole mai, ni mai taro vakasala tabacakacaka ni iLavo Musuki, ni kakua ni lokuyara. Kemuni na sa sega tu ni tomana, ni dolava tale ni tomana na nomuni account ena tabacakacaka ni iLavo Musuki. Ilavo qo warai ni tax taki? E sega tale, ko na kena vinaka qo na tabacakacaka ni iLavo Musuki ya. E sega ni dua na vakacavacava e lava kina. Ni o lai vakatubu ilavo so na vanua, sa lai yacova dua na yalayala, sa taqai cake na ivakacavacava. Io. Tax. Io, na tabacakacaka ni iLavo Musuki o koya e tax exempt. E sega ni dua na vakacavacava e lava kina. Vei kemuni na wekada, na itukutuku ni veivakadeitaki mai vua na General Manager, Member Services, turaga naita Alipate Waqairawai, na wekada i Jioma Naceva Kadavu, vasu ina Budraurewa. Ena siga levu vinaka nikua na itukutuku, takitaki, buta katakata, rogorogo vinaka, titobu, ena vinaka, meda keda kakana tu ena siga levu nikua. Me baleti ira na luveda ena veisiga ni mataka. Mai cava tiko na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua, turaga naita, au sa vakavinavinaka vakalevu ena tabana ni iLavo Musuki. Kei rau na turaga, cauravou beka, ena vuku ni veitokani mai vei kemuni ena siga levu nikua, ena itukutuku rogorogo vinaka ka vakabauta ni na vakavure vakasama vei ira kece na dau ni vakarorogo ena Viti FM e Viti kei na veiyasai vuravura era vakarorogo tiko mai kina ena siga levu nikua. Vakacava tiko ki vei sa na Kau Games qo? Keda na sa da veitokoni rarama tu ga ni na noda itavi ga meda tokoni ira na luveda. Vei ira kece na qito tiko, vei ira cauravou, vei ira na goneyalewa. Sa vakanuinui vinaka tu ena noda veikoronivuli kece, ena veitimi kece. May the best team wins. Turaga Knight, kalougata. Vinaka vakalevu sara na gole tiko mai ena siga levu nikua. Vinaka.